Oh, mga padi, burod, tapok ta tulos. Panglima, burod, tapok tulos. Grabe naman ang burod niyan, mga padi, nano daw. Palibasa mapinit-pinit ang panahon. Yun, tinamaan na. Sapin muna kita. Yun, good morning mga padi, good morning mga madi. Panibagong araw, panibagong lawod naman kita mga padi, mga madi. Yan, kalmadahonon mga padi, kalmada niyan. Yan, upod din naman ako niyo kay riparohon ta kung nano an panulod sini. Sira lamang daga an sulod mga padi, mga madi. Badi lang makabakal naman kita bugas. Yan, makalibre sa pangsuda. Yan an mga padihon ta man didto, mga madihon, naghuhurlat man. Naghahanap man mga padi sin ihawon. Yan, pumiro ta na batak ini mga padi. Yan, ini na tortalinga, sisabit ta lang didi sa duro san kawayan. Yan. Pumiro ta na batak mga padi, oh. Kasag, butiti. Yun, i-shout out pa lang nato ini mga padihon nato. Ayan, shout out nato si Uncle Pau. Ayan, shout out kan Uncle Pau. Ayan, saro man ini na vlogger didi sa, taga Bulan man ini, suportahan ta ini mga padi, si Uncle Pau. Yan si Ayan Gracila. Yan, Ayan Gracila. Ayan, shout out sa imo padi, Ayan Gracila. Kuya Ian. Yan, Kuya Ian. Ayan. Suportahan ta ini mga padihon nato, mga vlogger man ini, mga taga didi sa Bulan. Yun, shout out sa iyo mga padi. Nan sa entero ta na mga padihon, sa entero nato na mga padihon nan madihon. Shout out po sa iyo entero. Yadi mga padi ho, an nagsurulod, butiti. Yan, an ngipon mga padi ho. Mayo nakutkot san hikot. Matibayon sa iyang kutkutan, an ngipon sini mga padi, baga man lang an iraga, you know. Pero buhian ta, kay kairuman. Yadi pa mga padi ho, butiti ho. Mga matarumon sini an mga ngipon mga padi, an ngipon sini an mga matarumon. Pero buhian ta, kay kairuman. Yadi mga padi. Burod na naman mga padi ho, burod na naman. Kaya pag burod, buhian ta tulos. Yadi mga padi, an danis, kay diri burod, kuwaon ta ini. Kagong. Oh, yadi pa mga padi. Kuwaon ta pa ini, siram sini. Yadi pa, kuwaon ta pa ini, kay diri burod. Yadi pa, diri pa burod. Yadi, burod pa ho. Mga padi, burod. Pagka burod, itapok ta tulos. Mga sulay bagyo, mga padi, para sa mga padihon ta. Damot naman an kasag, mga padi, oh. Oh, mga kasag. Saro. Pangduwa, burod, tapok ta tulos. Pangtulo, burod, tapok ta. Pangupat, dako-dako an tiyan, tapok ta. Panglima, kuwaon ta kay diri burod. Pangunom, kuwaon ta kay diri burod. Pangpito, kuwaon ta pa kay diri burod. May mga kasag pa mga padi, oh. Daghan pa an burod. Daghan an burod niyan mga padi. Oh, mga padi, burod, tapok ta tulos. Saro. Pangduwa, burod. Tapok. Pangtulo, diri burod, kuwaon ta. Sa diri burod, kuwaon ta. Oh, pangupat, burod, tapok ta. Panglima, burod, tapok tulos. Pangunom, diri burod, kuwaon ta. Grabe naman an burod niyan mga padi, nano daw. Palibasa mapinit-pinit an panahon. Magtigom pirmi si Jose. Oh, yan. Tama ulo ng gaydo. Partner man kami ni Padi Ramon ni de. Ay! Kita niya, maglagto ko na. Baguhan na din eh. Baguhan na. Didi ta lang muna. Whoop. Oh, pre, kuha na. Oh, turungan niyo yun. Oh. Turungan niyo ito, Mose. Yan. Ingatan. Duwang ingatan. Kuya, di sino pino? Ay. Ay, pre. Waray yun, Udo. Oo, si Balang, oh. Balang Amon. Ato pa nagparainom? Oo, duwa na. Duwa na. Oh, tama yung gabi sa'yo naman. Oo. Oo.